Helo, Eirian dwi. Croeso i Uned 11 o'r cwrs Canolradd. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y goddefol, pasif. Rhywbeth sy'n digwydd i chi, neu i mi, neu i rywun neu rhywbeth arall. Da ni wedi wneud y patrwm yma o'r blaen, yn y sylfaen. Sut da chi'n deud, I was born? Mi ges i fy ngeni. Iawn? Felly, mi ges i fy ngeni y Mangor. Be sy'n digwydd yn y patrwm? Mi ges i gorffennol cael fy ngeni. Fy, rhagenw, pronoun, a wedyn y treigliad trwynol efo'r ferf geni, g. Fy ngeni. Iawn? I had my birth. Yeah? Fy ngeni fel fy ngardd. Iawn? Mae g fel gardd. Okay. Felly, lle ges ti dy eni? Atebwch. Iawn. Edrychwch. Lle ges di, felly mi ges di, dy eni. Treigliad meddal fel dy ardd, dy eni. Iawn. Fo, mi gath o ei eni. Treigliad meddal eto. Mi gath hi ei geni. Dim treigliad meddal na trwynol. Iawn. Mi geithon ni ein geni. Dim treigliad lluosog. Mi geithoch chi eich geni. Mi geithon nhw ei geni. Wnaethon ni ddysgu magu. Mi ges i fy magu yn Rheffynon. Magu, my ddim yn treiglo. Treigliad trwynol. Lle ges di dy fagu? Atebwch. Felly, dy fagu, treigliad meddal. Lle gath o ei fagu? Lle gath Gareth Bale ei fagu? Mi gath o ei fagu yng Nghaerdydd. Hi? Lle gath Catherine Zeta-Jones ei magu? Mi gath hi ei magu yn Abertawe. Dim treigliad efo magu. Iawn. Rwan, da ni'n mynd i edrych ar ferfau eraill. Mae yna lawer o bethau yn medru digwydd i bobl. Ac os da chi'n gwrando ar y newyddion, mi newch chi glywed llawer ohonyn nhw. Iawn. Felly, gwrandwch ar fy stori i. Mi ges i fy stopio gan yr heddlu. Iawn. Mi ges i fy stopio. Di sy ddim yn treiglo. Wedyn, sa chi'n gallu gofyn, lle ges di dy stopio? Iawn. A fasa chi'n gallu deud, mi gath hi ei stopio. Hapus? Iawn. Mae pethau'n mynd y waith. Mi ges i fy arestio. Rwan ta. Arestio, llafariad. Be sy'n digwydd? Wel, mi ges i fy arestio. Iawn? Da chi'n medru gofyn, lle ges di dy arestio? Dim treigliad efo dy. Ond, os da chi'n deud wrth rywun arall, mi gath hi, dwi'n ferch, ei harestio. Mi gath hi ei harestio. Achos, efo'r ei merch, da chi'n defnyddio'r treigliad llais, TCP. A da chi'n cofio ei hafal hi, ei hysgol hi,
Yr un fath â ei char hi, ei theulu hi, ei phlant hi. Iawn? TCP. Felly, da ni'n adio hy. Mi gath hi ei harestio. Taswn ni'n deud, we were arrested, mi geithon ni ein harestio. Ac efo nhw, mi geithon nhw ei harestio. Iawn? Cofiwch hynny, o'r gorau. Pan da chi'n clywed am ddamwain ar y radio neu ar S4C, mi newch chi glywed mi gaeth o ei anafu neu mi gath hi ei hanafu, injured. Iawn? Mi geithon ni ein hanafu. Mi geithon nhw ei hanafu. Dyna pam da chi'n clywed yr hy. Iawn? Rwan, nawn ni ymarfer y patrwm efo rhywbeth mwy normal. Talu. Mae pawb yn cael eu talu rhywbryd. Iawn? Felly, mi ges i fy nhalu ddoe. Dydwch chi. Iawn. Pryd ges di dy dalu? Pryd ges di dy dalu? Dy dalu, treigliad meddal. Fy nhalu, treigliad trwynol, dy dalu, treigliad meddal. Mi gath o ei dalu ddoe, treigliad meddal. Ond mi gath hi ei thalu ddoe. Mi gath hi ei thalu. Lluosog, dim problem. Mi geithon ni ein talu. Mi geithoch chi eich talu. Mi geithon nhw ei talu. Iawn? Felly, pan da chi'n cael berf, cofiwch sut mae o'n treiglo. Iawn? O'r gorau. Un peth arall. Mi fedrwch chi ddefnyddio'r patrwm yma efo pethau hefyd. Tan rwan, da ni wedi bod yn defnyddio efo pobl. Iawn? Ond mi fedrwch chi wneud efo pethau hefyd. Mi wnawn ni ddechrau efo tŷ. Rhaid i chi wybod ydy'r gair yn wrywaidd neu'n fenywaidd. Iawn? A ydych chi'n gwybod y tŷ. Iawn? Y tŷ. Felly, nawn ni ddechrau efo adeiladu. Sut da ni'n deud the house was built? Mi gath y tŷ ei adeiladu. Iawn? Sut da ni'n deud the house was bought? Mi gath y tŷ ei brynu. Sut da ni'n deud peintio? Mi gath y tŷ ei beintio. Sut da chi'n deud gwerthu? Mi gath y tŷ ei werthu. Felly, treigliad meddal bob tro. Be am siop? Mae siop yn fenywaidd. Iawn, felly sut da chi'n deud the shop was built? Mi gath y siop ei hadeiladu. Sut da chi'n deud the shop was bought? Mi gath y siop ei phrynu. Sut da chi'n deud the shop was painted? Mi gath y siop ei ffeintio. A sut da chi'n deud the shop was sold?
mi gath y siop ei gwerthu. A dyna ni. Dyna sut da ni'n defnyddio'r goddefol efo pethau. Iawn? Os da chi'n sôn am lluosog, mae'r un fath, ie? Felly, sy'n ni'n deud plant, mi gath y plant ei dysgu yn yr ysgol. Iawn? Felly, ymarfer. Ymarfer a fydd popeth yn iawn. Welech chi yn yr uned nesaf. Hwyl!